chien, elle fuyait ce qui embrasse les filles sous les peupliers. Enfin, voici des loups qui passent, cachez vos rouges tabliers. Elle prit le voile à Tolède, au grand soupir des gens du lieu. Comme si quand on n'est pas laide, on avait droit d'épouser Dieu. Peu s'en fallait que pleurassent les soudards et les écoliers. Enfin, voici des loups qui passent, cachez vos rouges tabliers. Or, la nonne à peine cloîtrée, amour en son cœur s'installa. Un fier brigand de la contrée vint à l'oreille. Le voilà, quelquefois les bras se passent en audace les chevaliers. Enfin, voici des loups qui passent, cachez vos rouges tabliers. Ce 1er juin, pourtant, aucune menace ne semblait flotter dans le ciel bleu. L'alouette batifolait. L'enfant gueulait dans les bras de sa mère. Les sauterelles sautaient dans les prés. Les puces piquaient les chiens. Tout était en ordre. Frère Grégoire et ses pères louaient le Seigneur pour la belle journée qu'il offrait au monde dans une de ces crises de générosité dont il était coutumier. Un bon petit diable à la fleur de l'âge, la jambe légère et le polisson, et la bouche pleine de joyeux ramage à l'étalage. Ah, je croyais que vous la connaissiez pas. Bon, j'en profite pour vous dire que si vous avez envie de chanter, ne vous privez pas. Comme il atteignait l'orée du village, filant sa quenouille, il vit Cendrillon. Il lui dit bonjour, que Dieu te ménage, je t'emmène à la chasse aux papillons. Cendrillon ravi de quitter sa cage, mais sa robe neuve et ses potillons. Et bras dessus, bras dessous, dans les frais bocages, ils vont à la chasse aux papillons. Il ne savait pas que sous les ombrages se cachait l'amour et son aiguillon, et qu'il transperçait les cœurs de l'orage, les cœurs de chasseurs de papillons.